N'abashaija n'abatabaasa kwija nibaija kubashabira. Ai Ruhanga, iwe waizire aha kuburabuzibwa kwa Kristo waawe, Mukama waitu, okatwa rufu y'empungurano y'ekibi kya kare ekikwata abantu boona abazaarwa, otuhe kushusha Kristo waawe ogwo ahabw'obuhangwa bwaitu, tugire enshusha emwe nawe omu by'ensi, mpaho ahabw'okwezibwa embabazi zaawe, tugire enshusha emwe nawe omu by'eiguru. Eki twakikushaba omuri Kristo ogwo Mukama waitu. Ka tushutame tuhurire. Omu biro ebyo Nyakubaho akagamba ati, Reeba, omuheereza wangye aryakoresa obwengye, aryahimbisibwa, atunguurwe, aze ahaiguru munonga. Nk'oku baingi baamutangariire ahabw'okusiisikara aha maisho okukira abantu boona, n'eshusha ye okutaba nk'ey'abantu. Nikwo arikanga amahanga maingi, abagabe bakeeta aha munwa, bakakwata aha munwa ahabwe, ahabw'okuba aryabareeba ekitakabahoga, kandi eki atakahuriraga baryakyetegyereza. N'oha ohikiriize ebi atuhuriire? Kandi omukono gwa Nyakubaho gushuuriirwe oha? Ahakuba akakukurira omu maisho ge nk'ekibiirwe kityo, kandi nk'akati akatookire omu itaka ryomire. Akaba ataine ku arikushusha, n'obu bwakuba oburungi ngu tumureebe, nari akandi karungi aku turikumwetengaho. Akaganywa, yaayangwa abantu. Omuntu w'obujune amanyiriire enaku, kandi nk'oku abantu batiinisa amaisho, nikwo yaagayirwe atyo. Itwe tutamwetamu kaabuntu. Buzimazima akeekorera enaku zaitu, yaatwara obujune bwaitu. Haza itwe twateekateeka ngu Ruhanga niwe amutaire, akamwasha, akamubonabonesa. Kwonka akahutaazibwa ahabw'eby'okusiisa byaitu, yaahondahondwa ahabw'okutahikiirira kwaitu. Okuteerwa kw'okutareetera obusingye niwe yaatairwe, kandi emihiririze ye niyo etukiza. Twena tukahaba nk'entaama, twataishika, buri muntu yaatoora omuhanda gwe. Kwonka Nyakubaho yaamutaho okutahikiirira kwaitu twena, akaitwa kubi, yaabonabonesibwa. Kwonka tiyaayashamya kanwa ke, yaaba nk'akataama oku kacureera omu maisho g'abakyemuzi n'ebyoya. Okwo nikwo nawe ataraashamize kanwa ke, ahabw'okwitwa kubi n'okucwerwa orubanja, akaihwaho omu b'omu busingye bwe, n'ou ateekateekire ngu akaihirwaho kimwe. omu nsi y'abahuriire. Ahabw'eby'okusiisa by'abantu bangye nikyo ki yaateereirwe, bakamuteekateekyera ah'okuziikwa hamwe n'ababi, kandi n'omutungi omu kufa kwe, n'obu araabe atarakozire by'okushiisha, n'obu kwakuba obugobya kuruga omu kanwa ke, kwonka Nyakubaho akasiima kumuhondahonda, yaamusaasa, ku araayehindure ekitambo ahabw'ekibi. Aryareeba oruzaaro rwe, ayongyere aha biro bye, ebi Nyakubaho arikwenda bihikiirizibwe gye omu mukono gwe. Aryareeba ebirikuruga omu busaasi bw'amagara ge, amarwe, aryahaisa baingi okuhikiirira, kandi ayekorere eby'okutahikiirira byabo. N'ahabw'ekyo ndaamuhangaanisiza omugabo hamwe n'abakuru, nawe aryabagana eminyago n'ab'amaani, ahabw'okuba akashuka amagara ge okuhitsya aha kufa, yaabarirwa hamwe n'enkozi z'ebibi, yaayekorera ebibi bya baingi, kandi yaatonganirira abasiisi. Ekigambo kya Mukama. Okwo hakaba hariyo omusiri, yaaguzamu n'abatendekwa be. Yuda omureebya akaba naamanya ogwo mwanya, ahabw'okuba kaingi Yesu akaba ateeranirayo n'abatendekwa be. Mpaho yaija omuri ogwo mwanya ayebembeire ekimbuuro ky'abaserukare hamwe n'abarinzi abaayohereziibwe abahongyerezi abakuru n'Abafarisaayo, bakwaitse amatabaaza n'emuri n'eby'okurwanisa. Yesu ahabw'okumanya byona ebirikwenda kumubaho, arugayo ababuuza ati. Nimusherura oha? Bamugarukamu bati. Obwo Yuda. Yesu abagira ati. Manya niinye. Obwo Yuda omureebya akaba ayemereire nabo. Yesu ku abagira ati, Niinye, bagarura ebigyere enyima, bagwa ahansi. Agaruka ababuuza ati. Nimusherura oha? Bati. Yesu owa Nazareeti. Yesu abagira ati. Manya naabagira nti, Niinye. Ku muraabe niinye murikusherura, murekye aba bagyende. Ekyo akakigamba kuhikiiriza eki yaagambire naagira ati, Abu wampaire tindaburizeho n'omwe. Simooni Petero owaabaire aine rurara, agisyorayo, atema omuheereza w'omuhongyerezi omukuru amucwaho okutu, amucwaho okutu kwa buryo. Ogwo muheereza akaba naayetwa Maluko. Yesu agira Petero ati. Garura rurara yaawe omu kyombate kyayo. Noogira ngu tindi w'okunywa ekikopo eki Tata yampaire? Omutwe gw'abaserukare n'omukuru waabo hamwe n'abarinzi Abayudaaya bakwata Yesu bamuboha, babanza kumutwara owa Aana, ahabw'okuba akaba ari ishezaara wa Kayaafa owaabaire ari omuhongyerezi omukuru omuri ogwo mwaka. Kayaafa ogwo niwe yaahabwire Abayudaaya ati, Ni kirungi omuntu omwe okufeera abantu boona. Simooni Petero hamwe n'omutendekwa ondi. Baakurata Yesu, kandi ogwo omutendekwa ahabw'okumanya omuhongyerezi omukuru, yataaha hamwe na Yesu omu kibuga ky'omuhongyerezi omukuru. Kwonka Petero we yaaguma ayemereire aheeru y'eirembo. Omutendekwa owaabaire naamanya omuhongyerezi omukuru nikwo kushohora akagambira omwishiki omukumiirizi, akataasya Petero omunda. Ogwo mwishiki omukumiirizi nikwo kubuuza Petero ati. Naiwe ori omu batendekwa b'ogu mushaija? Onu ati. Tindi w'omuribo. Obwo hakaba hariho embeho, abaheereza n'abarinzi bahembire omuriro gw'amakara, beemereire niboota. Petero nawe nikwo kwemerera akoota nabo. Omuhongyerezi omukuru akabuuza Yesu aha by'abatendekwa be n'eby'okwegyesa kwe. Yesu amugarukamu ati. Nkaba ngambira abantu boona butunu, nyegyeseza omu iteeraniro n'omuri Nyaruju ahi Abayudaaya boona bateeraniire. Tinkagambaga kintu kyona omu mubonano. Mbwenu iwe nombuuriza ki? Buuza abarahuriire ebi naayegyeise, nibo barikumanya ebi naagambire. Ku yaagambire ebyo, omwe aha barinzi abaabaire beemereire aho yaamuteera oruhi, yaamugira ati. Haza ogarukamu oti omuhongyerezi omukuru? Yesu amugarukamu ati. Ku ndaabe naagamba kubi, ngambire eki naashobya. Kwonka ku kiraabe kitariho, wanteerera ki? Bwanyima Aana yaamwohereza abohirwe ahari Kayaafa omuhongyerezi omukuru. Simooni Petero ku yaabaire ayemereire naayota, baamubuuza bati. Naiwe ori omu batendekwa be? Yaayehakana naagira ati. Tindi w'omuribo. Omwe aha baheereza b'omuhongyerezi omukuru, oine obuzaare n'omushaija ou Petero yaatemireho okutu, yaagira ati. Tinaakureeba ori nawe omu musiri? Petero yaagaruka yaayehakana. Ahonaaho enshaaki egamba. Mpaho baiha Yesu owa Kayaafa, bamutwara omu kikaari ky'omutegyeki omukuru, obwo nibutaagurikana. Kwonka bo tibataaha omuri ekyo kikaari, ngu kitakaabahagaza bakabura kurya Obugyenyi bw'Okuhingurwaho. Pilaato nikwo kushohora, akabashanga aheeru, akababuuza ati. Ogu mushaija nimumutabariza ki? Baamugarukamu bati. Kuri atari nkozi y'ebibi, twakumureeteire. Pilaato ati. Nimwirokono, mumutware, mumucwere orubanja nk'oku eiteeka ryanyu riri. Abayudaaya baamugarukamu bati. Itwe titurikwikirizibwa kwita muntu. Ekyo kikahikiiriza ebi Yesu yaagambire naamanyisa oku arifa. Pilaato atyo agaruka omu kikaari, ayeta Yesu amubuuza ati. Ori. Ekyo wakibuuza ahabwawe, nainga hariho abandi abakungambiire? Pilaato ati. Nyowe shi ndi Omuyudaaya? Ab'eihanga ryawe hamwe n'abahongyerezi abakuru ka nibo baakundeetera, okozire ki? Yesu amugarukamu ati. Manya obugabe bwangye ti bw'ensi egi. Obugabe bwangye ku buri obw'ensi egi, engabo zangye zikaarwaine, ndeka kurekurwa Abayudaaya. Kwonka obugabe bwangye kunu tiyo bukomooka. Pilaato agira ati. Nikwo kugira nu ngu ori omugabe? Yesu amugarukamu ati. Ku ndi omugabe, waakigamba ku ndi omugabe. Manya nikyo naazaariirwe, kandi nikyo kyandeetsire omu nsi, ngu mbone kuhamya amazima. Ow'amazima weena ahurira eiraka ryangye. Pilaato ati. Amazima n'enki? Ku agamba ekyo, agaruka ashohora, ashanga Abayudaaya, abagira ati. Nyowe tindikureeba ekirikusingisa omuntu ogu orubanja, kwonka nk'oku omucwe gwanyu guri, nshangwa mbarekurira embohe emwe aha Kuhingurwaho. Mbwenu nimwenda mbarekurire Omugabe w'Abayudaaya? Ku bahurira ekyo, bayogoora bati. T'ogu, kureka Baraba. Baraba ogwo akaba ari omunyaki. Bwanyima Pilaato. Nsinga Mugabe w'Abayudaaya. Batyo bamuteera empi. Mpaho Pilaato agaruka ashohora, abagira ati. Reeba, naaza kumubareetera, mumanye ku ntaareeba ekirikumusingisa orubanja. Yesu atyo ashohora, ajwaire ekirunga ky'amahwa n'omunagiro gwa buzwa. Pilaato abagira ati. Nyamuntu ngugu! Abahongyereza abakuru hamwe n'abarinzi ku bamureeba, bayogoora bati. Mubambe aha musharaba! Mubambe aha musharaba! Pilaato ati. Mube niimwe mwamutwara mumubambe, nyowe nindeeba hatariho ekirikumusingisa orubanja. Abayudaaya bati. Twine eiteeka, kandi ahabw'eiteeka eryo ashemereire kufa, ahakuba akeegira Omwana wa Ruhanga. Pilaato ku ahurira baagamba ebyo, ayeyongyera kutiina, atyo agaruka omu kikaari, abuuza Yesu ati. Beitu oruga hi? Kwonka Yesu tiyaagira ki yaamugarukamu. Pilaato nikwo kumubuuza ati. Torikwenda kugira eki wangambira? Torikumanya ku nyine obushoboorozi okukurekura nari okukubamba? Yesu amugarukamu ati. Obu ogizire obushoboorozi obutarakuhaibwe kuruga omu iguru, n'ahabw'ekyo owaakundekurira niwe aine orubanja orukukira orwawe. Ekyo kyareetera Pilaato kusherura oburyo bw'okumurekura, kwonka Abayudaaya baayogoora bati. Ku oraamurekure, beitu ori munywani wa Kaisaari. Weena oyegyire omugabe, aba agomiire Kaisaari. Pilaato ku ahurira ebyo bigambo, aragiira ku bashohoza Yesu, ashutama aha kitebe ekicwerwaho emanja omu mwanya ogurikwetwa Omwariro, omu Ruheburaayo Gabata. Obwo rikaba riri eizooba ry'Okwetegurira Okuhingurwaho. Aha shaaha nka mukaaga, Pilaato yaagira Abayudaaya ati. Reeba omugabe waanyu! Bagira bati. Mwite, mwite, omubambe aha musharaba! Pilaato ati. Nimwenda ku mbamba omugabe wanyu? Abahongyereza abakuru bamugarukamu bati. Itwe titwine ondi mugabe kureka Kaisaari. Pilaato atyo arugaho amubarekurira kubambwa aha musharaba. Batyo batwara Yesu, ashohora ayekoreire omusharaba gwe kuza omu mwanya ogurikwetwa ogw'Empanga y'Omutwe, omu Ruheburaayo Gologota, ahi baamubambiire aha musharaba n'abandi babiri, omwe aha rubaju rumwe n'ondi aha rundi, Yesu ahagati. Pilaato yaahandiika ekirango, yaakita aha musharaba ekirikugira kiti, Yesu owa Nazareeti, Omugabe w'Abayudaaya. Ekyo kirango kyashomwa Abayudaaya baingi, ahakuba omwanya ogu Yesu yaabambirwemu gukaba gutari hare n'orurembo, kandi kikaba kihandiikirwe omu Ruheburaayo n'omu Rulaatini n'omu Ruguriiki. Abahongyereza abakuru b'Abayudaaya nikwo kugira Pilaato bati. Tokuhandiikire oti Omugabe w'Abayudaaya, kureka oti akagira ati, Ndi Omugabe w'Abayudaaya. Pilaato abagarukamu ati. Eki naahandiikire, naakihandiikire. Abaserukare ku baaherize kubamba Yesu, baatwara ebijwaro bye, baabibaganisa omu miteeko ena, buri omwe yaatwara gumwe. Ekanju ye ekaba etabaziirwe kureka erukirwe yoona okwiha omu maraka okuhitsya aha bigyere. Batyo baagambirana bonka bati. Tutakaagitaagura, haakiri tugiteerere enteenyu kureeba oraabe mukama waayo. Ekyo kikabaho kuhikiiriza ekyahandiikirwe ekirikugira kiti. Bakabagana ebijwaro byangye, n'emyenda yangye bagiteerera enteenyu. N'abo basirikare nikwo baatwarize batyo. Haihi n'omusharaba gwa Yesu hakaba heemereireho nyina na nyinento, na Mariya muka Kileopa, na Mariya Mangadaleena. Yesu ku yaareebire nyina n'omutendekwa ou yaabaire akunda amwemereire aha rubaju, yaagira nyina ati. Mukaikuru, reeba omwana waawe! Kandi yaagira omutendekwa ati. Reeba nyoko! Okwiha obwo, ogwo mutendekwa yaamutwara owe. Bwanyima Yesu ku yaamanyire ngu byona byahwa, kandi ahabw'okuhikiiriza Ebyahandiikirwe, yaagira ati. Nyine eiriho. Aho hakaba hariho enjoga eijwire viini y'enkyenku, batyo baajabukamu ekyangu omuri egyo nkyenku, baakita aha kati k'enyaweera, baakimuta aha munwa. Yesu ku aheza kunywa egyo nkyenku, agira ati. Kyahwa. Atyo ainuka omutwe, ahayo amagara ge. Ahari Sabato, Abayudaaya bashaba Pilaato ngu babahende amaguru n'emitumbi bagiiheho. N'ahabw'ekyo abasirikare baija baahenda amaguru g'omuntu w'okubanza owaabambirwe nawe, baataho ag'owakabiri. Ku baahikire ahari Yesu, baashanga yaafiire, tibaamuhenda maguru. Kureka omwe aha basirikare yaamucumita eicumu omu rubaju, ahonaaho haahimintukamu eshagama n'amaizi. Owaakireebire akakihamya, haza okuhamya kwe n'okw'amazima, kandi naamanya ku eki arikugamba kiri eky'amazima, ngu naimwe mubone kwikiriza. Manya ebyo bikabaho, ngu ekyahandiikirwe kibone kuhikiirizibwa ekirikugira kiti, Tiharibaho igufa na rimwe, tiharihaho igufa rye na rimwe ririhendwa. N'ahandi ekyahandiikirwe nikigira kiti, Baryahanga amaisho ogwo ou baakibisire. Ebyo ku byahwaire, Yosefu owa Arimataaya, owaabaire ari omutendekwa wa Yesu bwesherekye, ahabw'okutiina Abayudaaya, yaashaba Pilaato ku amwikiriza kutwara omutumbi gwa Yesu. Pilaato yaikiriza, batyo baija baagutwara. Nikodemu ori owaizire ahari Yesu nyekiro omurundi ogwabandize, nawe yaija areetsire ekijwangye ky'obunyanunga n'enkaka birikuhitsya oburemeezi bwa kiloguraamu nka 60. Baatwara omutumbi gwa Yesu, baaguzinga omu mitanda ya kitaani erimu eby'emigaju, nk'oku omugyenzo gw'okuziika gw'Abayudaaya gwabaire guri. Aha mwanya ogu yaabambirwemu hakaba hariho omusiri ogurimu ekituuro ekitakaziikwamuga muntu. Nk'oku ryabaire riri eizooba ry'Abayudaaya ry'okweteguura, n'ekyo kituuro kiri haihi, baaba nibo baata Yesu. Marungi ga Kristo. Kulukuta, seleketa, kulukuta. Nyine amaani, noza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, noza kukakasa ngu nyine amaani.